Njengoba imithi ebulala izibungu ezidla amabele idula kubalimi abancane kanti njalo ingasetshenziswa kaningi nengi iba ingozi kubalimi nakuba thengibalezo zilimo kanye nakumvelo kundawo ezininengi eAfrica zinengi izihlahla ezijele kuleyo ezisetshenziswa ukuxotha kumbe ukulala lezi zibungu Ukusebenzisa lezi zihlahla ekuqotsheni izibungu kulenduzu ukumbe singathi kuyawasiza abalimi abancane kodwa kundawo ezinenge abantu sevalahlekelwa lo lwazi lokusetshenziswa kwezi zihlahla kumbe ukwenziwa kwaleyo mithi izifundo ezenzwe okungasikudala kindawo eziningi ze-afrika zitshengisa ukuthi abalimi abancane bangavikela izilimo zawo kahle kakhulu besebenzisa lezi sihlahla ukwenza imithi yokuxosha izibongokulezo ndawo engafafaza khona umuthi wami owenziwe ngezihlahla amabele ami ayekhangeleka emahle kakhulu uma ngiqatshanisa lalapho engingathelanga khona kule vidiyo lizathola ulwazi olupheleleyo ukuthi yiziphi izihlahla ongazisebenzisa ukuvunwa kwazo ukwenziwa komuthi lokuthi ufaka kanjani umuthi kuzilimo zakho izihlahla eziningi ngasetshenziswa ukubulala izivu ngezidlamavela izisihlahla ezehlukeneyo kundawo ezehlukeneyo Kuzisisa ukuthi yiziphi izihlahlha ezivulala izibungu zamabele ongazithola kundawo yakho Ezinye izihlahlha ezivamileyo yilezi Fevertia Nem Ipovola Mexican sunflower ngesilungu Venonia Mexican marigold Basil Isithupha thupha ebizwa ngesilungu Thephrosia Intume Sodom Apple ngesilungu. Indzala ebizwa Black Jack ngesilungu. Kungenzeka uyithole imithi enziwe ngezihlahla ezinjenge neem kanye neparetream kwelakini. Kungcono ukusebenzisa amahlamvu alezi zihlahlha ngesizathu sokuthi Amahlambu yiwo athwala kakhulu leyo miti eqosha izinanakazana kanti njalo atholakala ngobuneng esihlahleni lokhu njalo akusibulali isihlahlha ngoba ungathathanga amaluba ayinhlanyelo kumqoka ukuthi ungavuni inhlanyelo noma impande yesihlahlha ngaphandle ma isihlahlha sesisifa njenge nimi kumbe makuvalulekile ukuthi usebenzise intanga nempandi kanye namaluba njengakusodomu ebu ekwenzeni kwethi umuthi wezihlahla esiwusebenzisa emabeleni ethu kungcono wokuvuna amahlamvu akumelanga sisebenzise amaxolo ingatsha amaluba loba impandi ngoba lokhu kungabulala isihlahla singasakwazi ukuthola umuthi kwiminyaka elandelayo ngakho-ke kuqakathekile ukusebenzisa amahlamvu amadala otshiye <inaudible> amatsha ngemva kokuvuna amahlamvu akho ungawasebenzisa emanz, kodwa umuthi wakho uyabe ungenamandla. Lokho kubangelwa yikuthi akulula ukuthi ukhiphe umuthi emahlamvini uma esese manzi. Ngemva kokuvuna amahlamvu akho womise emthunzini ngokwaqhaya kahle. Ungawomisi elangeni. ilanga libulala khumbe lichisa leyo meat esifuna emahlambini okwenza umuthi wakho ungasebenzi ngokugcwele njengoba libona sengomi seamahlamvu amemthunzini ngwayenzele umthunzi ngowa okuwachaya elangeni kubulala lowumuthi oyiwasiudingayo emahlambini ungawaphendu phendula amahlambu akho ngemva kwamalanga ambalwa ukuze awome kahle ma ungenzanga njalo lokhu kungabangela ukuthi abe mnyama kumbe abanjwe ngomkhuhlane acine engasela mandla okubulala iziboni ekuwacheni kwethu siyawaphenduphendula ukuze angakhundi kumbe aboli lokhu kubangela ukuthi umuthi ungasebenzi ngokugcweleyo kuqakathekile ukuthi ugcine isivuno sakho endaweni esemthunzini kumbe emnyama esakeni nxa ulalo Nalendlela isivuno saku singahlala okwezinyanga kusiya kumnyaka Ngemva kwamalanga ambalwa ungakatheli umuthi wakho encimini yilokho okufanele ukwenze kuqala uqhakathekile ukuchola amahlamvu akho abe impupu lokho mawukwenza bana ngaphandle emthunzini njalo qoka okuvikela amapaphu okunjenge mask ebusweni ukuze ungaphefumuli lolothuli lwemithi oyigigayo lokho kungakwenza ukule zama okusebenzisa isefa ukuze ube lempupu yamahlamvu enhle wabisele lawo ufuna ukwagiga njalo aze avuthe lo khu senzela ukuthi singadlalisi amahlamvu impupu yamahlamvu evuthuweyo ingcono kakhulu kulempupu yamahlamvu angavuthwanga kanti njalo kulula ukuhlangana komuthi wakho uma usukuthela emanzini nxa ungathola isigayo kumbe eminye imichina echola umumbu noma amabele usungayisebenzisa ukuchola amahlamvu akho lapho sungachola amahlambo amanenkakhulu ongawagcina endlini kumbe endaweni emnyama noma emthunzini kuze kufike isilimo emini yentambama uzavuka uthela umuthi wakho lungiselela Dinga igaba elingangena amaLitha alichumi amanzi, 10 liters. Amanye amagaba alemidwebo ekhombisa ubukhulu bawo. Thela isepha encane. Usungasebenzisa isepha yamanzi kumbe ipha. Thela izivalo zibe kathathu kumbe sebenzisa isipunu esikhulu kanye. Nqa usebenzisa ipha baza kugcwale isibuno ukuze incibilike ngokuphangisa emanzini goqoza isepa izwele iqakathekile isepa ngoba yiyo esiza ukudonsa leyo mithi kwimpuphu yakho yamahlamvu kanti njalo isiza ukuthi umuthi wakho unamathele kuzilimo zakho nxa usuwuthela nxa usebenzisa igabha elikhulu kule 10 liters kumbe elincane kuza dingeka uphindezele kumbe wehlise isilinganiso sakho sesepha ungaqeda ukuqoqoza isepha usungathela umuthi wamahlamvu ikg elinye lanele kugaba lakho le10 liters ikg elilodwe lingaba ligaba elingagagathathu langaniswa impupu yakho yamahlambo kahle kumanzi akho alisepha njengoba lo umlimi esenza iKG elinyi lempupu ku10 liters yamanzi esepa ikhupha i10% solution ngeke kukusize ukufaka impupu edlula iKGL lodo ngoba ayihlangani ngendlela efaneleleyo njalo kuba nzima ukuthi umuthi uphume emputchini ngoba isuka ibe lodaka Ngihlambe azinengi izibungo emabeleni akho kumbe akho manengi amabele akho i1% solution iyanela lokhu ungakwenza ngokuhlanganisa i100 grams yemphupu yakho engalinganiswa ngale komishio ku10 liters yamanzi aseba i defrozia ivame ukusebenza uma ifakwe ngale silinganiso esincane kodwa ngokusemthethweni zama ukusebenzisa isilinganiso se kg elinye ku 10 liters yamanzi asepa nje ngoba sisisho ikupa i10% solution nqa usugoqo ze kwazwela hlalisa igaba lakho emthunzini kumbe endlini uvuthwe umuthi wakho usungasetshenziswa ngelanga elilandelayo Ungawubi ke kumbe ulibale ukwedlula amahola amachumi amabile lani lokhu kungabangela ukuthi umuthi wakho uvile ukubila kwawo ngeke usasebenza ngokugcweleyo Ngilangele ilandelayo isikhathi esihle sokufaka umuthi wakho imini ntambama ilanga selipholile ngoba ilanga elichisa kakhulu liyawuchisa lo muthi oyiu obulala noma oqxosha izibungu uzilimo zakho kumele ugcenge umuthi wakho uphume osungamanzi ungelamahlamvu angavala isikhala se spray sakho ungasebenzisa isaka noma ilembu makudingeka uhluze kube kabili umuthi wakho nqa ungahluza okwakugqala usungahludzisisa usebenzisa elinye ilembu ukuze ukhiphe inoba yini ebikadisa leli niko wapi kama amagada kumasaka okadwa usebenzisa ukuze kuphume wonke umhluzi womuthi kanti la lawo magada ayasebenza uyawafaka kuzilimo zakho lapho asebenza khona njengomquba lanjengomuthi isiphetho usungathela isolution yakho kusigubu sokufafaza ngokunjalo usungafafaza amabele akho inupside sprayer iyo enza umsebenzi wokufafaza izilimo ubelula ngoba iyenza umfefezo omncane kakhulu okwenza ufikhe kuwonke amahlamvu ezilimo zakho phezulu naphansi kwamahlamvu kanti njalo lokhu kwenza umuthi wakho uhambe indiba eningi kakhulu usungakwanisa ukusebenzisa ikani kumbe ibhakete lo mthanyelo izihlahla ezixotsha noma ezibulala izibungu zamabele kade zasetyenziswa ngabalimi eafrika akusiyona nto entsha khuluma le ngcitshi zezihlahla duze kwakho kumbi nabadala ubuze ukuthi yiziphi izihlahla ezixhotsha noma ezivulala izibungo zamabele abazaziyo ukuze singazibhubhisi thatha amahlambu uchiye amanye esihlahleneni lezinye izihlahla uzichiye zingathinthwanga ungathathi amaluba Impande kumbe intanga ngaphandle masi sifa leso sihlahla noma sidliwa ngomuhlo kumbe kuqhakathekile ukuthi ukusebenzise lokho womisa amadlamvu akho emthunzini ilanga libulala lowomuthi esidinga emahlambini chola ubebe ivuthe impupu yakho ukuze izwele kanti kuqhakathekile ukuzivikela amakhala sebenzela phandle emthunzini Okuze ungaphefumuli uthuli lwa lemphupho ungakatheli impupu yakho emanzini faka izicikho ezintathu ezigcweleyo noma isipunu esikhulu esisodwa esigcweleyo seseba emanzini lokhu kusiza ukuthi umuthi wakho osempocini unxibeleke kahle njalo lokuthi uma osufaka kuzilimo zakho unamathele emahlambini thela iKG elinye kugabha elingamalitha ayi-humi lokhu kuza kupha i-10 pesenti ezokusebenzela cool. kahle kakhulu uwugcine emthunzini kumbe endlini okwamahola angama-shum ama2 lane nxa usuthela umuthi wako kuzilimo zakho zama ngazo zonke izikhathi ukuwufefeza kungemini yantambama ngelanga elilandelayo ucabange njalo kuqakathekile ukufefeza izilimo zakho njalo njalo ngoba umuthi lo ugeziseka lula makhonetha kanti njalo lelanga leyauqeda amandla nxa ufuna ulwazi olunengi buka i-video enziwe kanye kanye lale echasisa ngokuxoshwa kanye nokubulawa kwezibungo ezidla amabele kumbe ubuze abalimisi abakundawo yakho